Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 1 minute yokha nthawi yanu olemekezeka. Aliyesa amakonda chakwera takweza ni manja. Takweza ni tuone. Ena simu ukweza huu. Tapanga ni chonchi. Osenu mmankonda chakwera. Kwacha! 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 Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Boma! Boma! Ifedose tikavota eti inuyo tu ndi kwawo yankulira chipani ndiye kumapanga kwacha woyankulira chipani sitonjo nanga ulemu ASG sindidutsa ma protocol ose chifukwa cha nthawi nduna zonse zili pano koma mwapadera ndithokoze magogo muli pano komanso achimwenanga ayankhula kale MP koma ndipereke ulemu kwa inuyo honorable ntchito imene yagwirika leroyi sitheka yokha ndifuna ndithokoze utsogoleri umene mwapanga chinthu ichi amene tidali mparliament limodzi tinapanga fight kuti chituluke koma lero chatani chatsegulidwa zimene zizapangidwa pasi pa ntchito imene magwira moti anthu akwathu tiyamike tikamakhala ndi wanthu tikapatsa mipando timafuna adzithandizira kuti zinthu zoterezi zitani ziyende bwino eti nde pano ndifuna ndiyankhule mwachidule monga woyankhulira chipani lero tapita takaona chipatala eti nde wina akanena kuti achakwera amanama kuti atsegula zipatala akunena zoona akutuza chani chipatala chija sitinachione nde munthu amene akukuuzani kuti sizoona amene ngwabodza eti mukauze onse amene mwaona lero kuti achakwera dzulo adanena kuti ndatsegula chipatala kutiko kunema lero takachitani nde ndifuna umuuze neba wako kuti chakwera amanena zoona kuti watukula dziko lino tamuuza ali pambali wamuuza ateti chakwera amanena zoona kuti ndatsegula nema ndipo nemayo ndaitani amene ayiona ndani takweza ni manja ngati mwayiona ifika yena okayika mwayiona nosenu eti nde ndifuna ndingomaliza ndikuti mukamamva DPP akulongolola nkhani ndi akuopa kuti mabero akuyenda nawo mtumba muja tikumbutsa ndipo tiamanga mwamva kuti anasowetsa ndalama atangomva tachakwera awina eti nde pano panema tufuna tiyiuze DPP ululani kuti ndalama zathu zinapita kuti osatithera nthawi ndikumanena zoti sizoona atiuze ndalama inapita kuti eti pa nthawi imene inasowa ndalama governor anali akabambe awa mwamva kuti anapita kukatani kukabaka chipani UTM kumanama kuti ndi president wa UTM imeneja ndi DPPB tamvana eti ndi akabambe finance minister anali andani amwanamveka lero monga oyankhulira chipani ndifuna ndinene izi sona yaonetsa kuti pali ndalama zinasowa amene anasowetsa ndalama pa nthawi imene ndi anthu ndatchulawo tikuwapatsa masiku 7 ayankhe atiuze ifa Malawi ndalama zathu zinapita kuti tamvana eti sitikufuna akuba kuyimira mayeso kuno kuyimira masankho kuno mmalo moti adzinamiza wanthu zoti nema kulibe atani atibwezere ndalama apo bi timanganapo tipita kukatani kukaneneza tamvana eti ndelero ndathokoza anthu akwathu koma mwapadera ndithokoze nduna kwathu kuna anthu amakondo obwera koma kumabwera anthu apo lero tadala laini isina chule zikomo kwambiri pobwera udzaona ine mwa ulemu ningonena kuti pakwathu ndikunoko pamulesi mpomwe papa kwacha zikomo Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.